76 lat temu wybuchło Powstanie Warszawskie. Nierówna walka trwała przez 63 dni. O powstańcach warszawskich chcemy pamiętać nie tylko 1 sierpnia. Żyjemy tyle, ile żyje pamięć o nas. To jest jeden z moich ulubionych cytatów pokolenia Kolumbów, tego wyjątkowego pokolenia wspaniałych bohaterów. I to pamięć przedłuża ich istnienie. Nie mamy żadnego prawa oceniać, natomiast mamy absolutny obowiązek doceniać bohaterstwo tamtych ludzi, bez znaczenia, jakie dostali rozkazy. Oni poszli walczyć za wolne, piękne miasto, za wolny, piękny kraj, w którym chcieli żyć i kochać. To, co my robimy dzisiaj, oni za to walczyli. Zawsze trzeba o tym pamiętać. Powstańcy są wciąż wśród nas. Wielu z nich potrzebuje pomocy. Ci prawdziwi bohaterowie, to nie może być tak, że oni nie mają za co żyć. Przecież to są najwięksi bohaterowie, jakich mamy. To są ludzie, którzy nie słowami. Bardzo dużo mówimy o patriotyzmie, właściwie w dzisiejszych czasach odmieniamy go przez wszystkie przypadki. Ale to są ludzie, którzy nie słowami, a rękami, z karabinem w ręku, z pistoletem, z butelką z benzyną, rzucili się na Niemców, żeby powiedzieć dość. Dość agresji, dość łapanek, dość rozstrzeliwań na ulicy. Chcemy żyć w wolnym mieście i kraju. Kilka lat temu powstała akcja Bohaterom. Każdy z nas może wysłać kartkę do powstańca. Największą nagrodą dla nas jest kontakt z powstańcami. To dla nich akcja, przede wszystkim mająca na celu uczczenie pamięci o powstaniu. Ale na pierwszym miejscu stawiamy pokazanie powstańców jako żyjących bohaterów, że są jeszcze wśród nas. I taka kartka jest możliwością oddania indywidualnego hołdu. Ważniejszą częścią naszej akcji w tym roku jest namawianie ludzi do tego, żeby opowiadali historię, żeby pamiętać, żeby uczyć się historii i naprawdę słuchać, w szczególności tych osób, które jeszcze z nami są i chcą dzielić się swoim doświadczeniem i swoją mądrością. Oni za każdym razem, kiedy z nimi rozmawiam, mówią, że dla nich najważniejsze jest to, żeby ludzie byli tolerancyjni, żeby nigdy nie szykanować mniejszości, że to zawsze prowadzi do zła.